Kamu adalah orang yang tak bisa melupakan satu orang yang menyakitimu sampai hari ini. Padahal kamu tidak lagi mencintainya, juga tidak sayang lagi kepadanya. Namun, mengapa kamu begitu sulit melupakannya? Kamu masih saja memikirkan dia, sengaja atau tidak. Bayangannya tetap saja mengganggu di kepalamu. Seringkali kamu emosi sendiri, geram dengan apa yang menimpa dirimu. Kamu ingin dia segera lenyap dari hidupmu, namun nyatanya semua itu terasa sulit untuk berlalu. Barangkali kamu tidak pernah bisa mengikhlaskan kesalahannya. Kamu tidak pernah belajar menerima kenyataan, dan kamu terus membenci karena rasa kecewamu. Atau kamu dendam kepadanya karena telah menyakitimu. Ingin dia juga merasakan kesakitan yang kamu rasakan. Itulah mengapa kamu masih saja tidak bisa melupakannya. Seperti kata nasihat lama, di dunia ini ada dua hal yang membuat kamu tidak bisa melupakan seseorang. Pertama, kamu membencinya sepenuh hatimu. Itulah yang membuat kamu tidak pernah bisa melupakannya. Sebab kebencian itu tanpa kamu sadari, seperti menaruh dia di kepalamu. Hal yang menyebabkan dia terus menerangi pikiranmu meski kamu berusaha melupakannya. Rasa bencimu yang berlebihan tidak akan pernah membuatmu lupa padanya. Kedua, kamu diam-diam masih sayang kepadanya, meski mulutmu berkata tidak. Tetapi hatimu tidak pernah bisa mengelak. Kamu masih menyimpan dia di hatimu. Mana mungkin bisa melupakan kalau dia masih kamu letakkan di hati terbaik dalam dirimu. Dia masih penghuni hatimu. Makanya, sebaik-baiknya cara melupakan adalah merelakan. Ikhlaskan dia, meski rasanya begitu sakit atas apa yang dia lakukan. Sebab ikhlas akan membuatmu merasa benar-benar lepas. Kamu tidak perlu membenci, juga tidak lagi berharap apapun padanya. Biarkan dia berlalu bersama hal-hal yang tidak lagi kamu pedulikan.